To ecche olode mui share gurimme toma loge Kaina olode gift peye tar bor mamu ar mamittun. Siso iyen olode silveror at pada. To hele jokkene pini ecche sokkene olode video guribar ar somoy no pang. Tare do nejeyon pinedi dai bare donni dole dale mui do dekkonge attanot pinne guri age. To redot olode gum jade jade puro toledi juri pucche hette te holok holok huttun senotte. Te senotte mui borey toyong ai aro iye potlabot. Te se potlabottun ecche nigile nigile toma loge share gorongor. To ei siso iyan olode at patta, iyan agedi ami sigon thage pinni. To ikkun olode Kainare pine dongor, ei siso, ei silvero at pattabo hub dol oye, gom lakke mottun. Te mone mone honge olode ibe jogar obo na no obo, hette olode Kainare degode biret seli lage, onek jone pijer goron more lagot pele, mane biret seliyo bor oye obel ekkan noi, mane aho hi goron seniyo sunong, mane bor seli degonni ai tare, hintu te reality settoman bor seli noi, mane te olode iya pottom do tar weight-tan hom elot, jo se onujayi aste aste dangor otte ai. To settomano bor seli noi, mobile-ot jottoman dega jai. To ei siso iyot olode at patagan tare pinei di dai, tare degangotte ai, "Mammam sade tore honna gift di." Helleo dikke, helleo halokkon hara hoye, se ui lechan agede sen julu julu guri thai, chon chon shobdo gore. Sen degine mane thik se hara helle ikkuno ui angulan di di hara hele. Mui honge homole jani sini sunai pele pulai mane hara helibo ba pele dibo onno jagat. Senotte mui hi gorong mane e tomare degebatte, share guribatte lagedong halokkon, lagedo dai, aro hakkon pore mane huli di dai thomme ai. Te gift diye jinis olode arele mono duk lagegoi, hette olode mui heyo jonore jodi gift dong ar se jinissan jodi manuchchune obohela guri thonne oi, mottuno mono duk lagegoi. Ar mui olode hom oi arang heyo jone jodi more gift don, sigun olode mui almari ba wardrobe ba cupboard-ot mane ekdom somri somra dole dale thonge ai. To ei siso iyot te mane lagade no lagade, ei binde binde thai, binde binde thai, mui hongor, "Mammam, sekke no guri, sini jebo." Te noi para, ei sen onno hittedi mane tar focus no oi jaide, mui tare mane concentration onno hittedi convert guribar sang, but te na, sindi no jebo, te olode sen noi. Te iyen olode sob somoi rough use guribatte olode lage di no paribo, hitte olode tar attan holok holok juri puribo, jindi pai pele thobo. To senotte iyeni olode occasionally lagade puribode, jokke pai nahi ma program thai ba honotte jai, sokkene ekka soge sok tha puribode ai, nole olode te adottun huli pelebo ba hara hobo ba tanibo, sekke hissu guribode. To jai hok, gift-an onek dol oye, te Kaina olode hub puji oye, bar bar bodar. Te mui ekkere ekka ekka je hodan hoyong ekdom perfect mone mone hongotte, hamakkai adottun nigile nugulai, te seni loi tana tani guribo, hara hobo, nole hono na hono hissu guribo. To exact mui jen hoyong sen oye de tumi sei paror, te attanottun hokka hokka huli hulai hara ho. To jai hok, bara manjor olode hi tara hissu giftor mormo hobor no pan, tara olode bana bara got thak.